Түйүмү күннен күндү көрөчүлөр, мен атым Мария Васильевна Кабельянова Тускулана, идебинен сунтар улуғын культуратын, онна айылгытын халтатын халаячытабын, онтахынан саха көддөрөйтнера компания сунтарда филиалын хурналыабын, оннотон общественный үлебинен улус депутатабын. Бжырытын идең туһунан кепсәрә ден алыгынан бу мияха тахсыбыттарыгар үрүнү кытта эгини кытта үллестехпин барабын. Ол курдук сунтар улуғын культуратын, онна ялгытын хаңалтатын халаячытынан номно үлләбитин бәсылгар бараныры. Отын эги бары дағаны бәягат, билягат, көрөгат истягат. Бу сунтар улуғы культура эгетин хайдыта туақ қандык барарын. Оны то чолан етерейп боллақпытна саха фольклора, народ усыран аймнита, художественный самодеятельность сайдарыгар беги культурабыт халтата олук болар. Онутон биһиги Сергей Афанасьевич Зверев кыл олын атын үрдүктүк тутан кини атын онна айыр үлетин тула үлелән камнан элбәгә тестибит. Окурдук отон бохтуртаата мусустар токсус күнүгер кини күнөн беретен асбыппытын бары даганы көрбүккү тестибит кеп болу. Бона 2010 жылга Москва городна патыннатан хунтар олон кодойдута болла. Маны хоттон уруккуттан даганы бие бөгөлөр бит хагаттан хунтар олон кодойдунан аңардас олон кодтарынан эре болбакка кини хире байынан, кини айылгата керетинен, жото ыджытымсагынан, саха төрүт культуратынан, саха фольклорунан, онна биги ытык хыахпыт күнүнен хөптүбэһэннерин кини хунтар олон кодойта диэн ааттанары. Оното бу аат тула биги ол селбэх үлени тигин быспакка ыта турабыт, ол курдуготтон номну үһүс сылгар барда хунтар олон кодойто диэн көмүс серия олохтонон хетте кинигеттен турар көмүс серия күнсерин көрдө. Онну болотон олон коттон хагалаан биги хунтарбыт улуухун оногулун кепсир арасис кохоннах кинигелер такса туралар. Эпкенин кемге оннотон биги бу бэбит би дойдулаахтар бытын учуонайдары кытта чинчиячилер кытта кекке ситимнах үлени ыытан элбага хитистибиттиях бумарыбын ол курдук төрү дүнкүүгэ де боллун бу кымыс ихитин сиригер тоомугар ыһыах түүлгетигер сакатаңагар эти курдук оус элбэх онна бу үс сыл ихигер биһиги бу хунтар улуухун ыһыах ытыкмааны түүлгетин сүргүтүүгэ онна саңардан хаңа тутууларынан жону хергени хүргелерин көтөгүүгэ үлени хамнаһы ыттыбыт оннотон сунтар улуухун ага баһалыга улус депутаттары күүскөн боланнар ити үп катчы көрүллен тутуу бego барбытын бары бекке көрөгөт истегет ол курдук ар баах сергебит хүрба алтта хылыстата бу алгынан арчылыы турбут эбит боллагана эргербитин номно уларыттыбыт онтанан ар кудук чачы маспытытын бу тухая алгынан тухая турар неме бягат билягат көрөгөт истегет ытык маспыт эмие оноохоттон бу ыһыах тойон түһүлгетигер саха ухайбата, алгы сурахата, ага баһалы курахата, онна ар куяр мөңөне диэн түһүлгелер бар боллар, онтанын уран уус түһүлгелере. Манна болонто бэлэме туспаһыылаах, суруктаах түһүлгелер болалар. Быйыл боллагана биһиги туос моҕол ураха туттаранеребит ол курдук уран дизайнерскай териттени кытта үлелехеммит. Онна Сергей Афанасьевич Зверев кыл олун сүүс сүрбэ хылын белиетен Матвей Николаевич Евсеев улахан беле оңорун бу сылга кини аатынан Сергей Афанасьевич Зверев кыл олун аатынан род уусуран аймнетін кийне анын теле агыга. Номно халаяччыннан Алексей Седальшев ананан күскө үлели хамны хыджар. Бонато культура хонтатын ихинен кассы терителе үлелилер. Онно кирер Леонид Попов атына хонтарда киннеми библиотека хитиме, маннотон бейте хүрбе бир библиотека бар. Он тахынан Сергей Афанасьевич Зверев кыл олна атынан колбохтаах түмел ыгыаттага элгейге хонтар гөлели олорор. Хонтарда о искусствотун сколата элгейте о искусствотун сколата оны олон кожиете бу билигин народ уусаран аймнитин кинин үрдүгө атынылан үлетен камнаан салгыр. Эбжоното биги бу культура эгетигер алгысчыттар быт, саха фольклорун өрө тутахаджар күндү жомму, күс көмү боланнар сүбө соргу береннер биги халгы хайдар бытыгар, оны кескилкен чәрі ытчакка төрүттыыны иңере битигер сүбөні соргуну береле улуханны мактаныхмын багарыбын, ол курдук уйба хөйдөрүбүс багылыяп, тоюктаах Мария, онна курхай мәкәле, жөгөт меппейеп, Людмила Пусталякова жереле күндер курдук
алгыстаах, тыллаах, көндү жоммут бияка олук болалар ден хэм. Оны текепсән барда калус элбэх, командабыт калың, культура хайдыытын туха ден үлелир хамныр жоммор, туох бар клубтарым, нехелектерне үлелир хамны олорор клубтар бідеме элбәхтирек болалар ден дияқпын бағарабын. Оның кенерге ме барға мақталбын туха яқпын бағарабын. Понтон журналист быгытынан 2010 сылтан үлейбен, ол көрдік мен қаманна сүбехит, онна бу кере эйгеға сиетен келдер біккейінен Ольга Владимировна Захарова болар. Бу үтүе маны кере эйге аулали хеджамын элбаға білім көрдім хеттім, онна журналист быгытынан хайынным дияныбын. Онтанотон хитихилерим диен 2013 сыллаққа республикатағы ытчат балыгар сыл бастың журналыгы болан турдақпын. Онтон 2017 сыллаққа улуспар эме сыл бастың журналыгы болан бұл манна дойдыбар туара хаңаны оңыр бұк кейден ханаттан хағылан күн айы тақсар хонуннар бұн мен ханавар кетен көрі болуқтақыт. Олейін өтін бастың журналы саатын ылбық кей боларын бұғытнан бұл манна эме туары үлені ұтықтақпын ден хорық тұруына етіндік үлені ұттым. Итинник онотон хунтар хуннартан хаглан кым кагыкка эдерхас болдун, сака сере болдун, элбәхте ыстатыларым тақсыбыттара, оны кен тутта кепсибин, онотон бәбит культура бит инен эме культура кустуга ден кагыттақпыт, ол эме үчүгөй хонун ден белетекпин багарабын. Онотон граннарга элбәхте кытты кынады. Бу үле тегин быспакка ытылларыгар тастан үп катчы көрөн, олоққо бәң идеялерген онна ыраханаларгын киллерге ден хөбелек булмагарыбын. Ол көрдүк колобурам элгейге үччет лидерне үлели хиджаммын ме Илдаркан ол хаганы президент граныгар кирсе миллион 300 тыгынча Америка ила гордук атынылан спортзал өрөмөөнө онтаһынын кескил бутовой өңүнө оңорор эметерикте оңорон тахарыга үлени ыппыппыт хеп онтаһынан болан журналисты жан хан кем кейте ден берибинен сака силигерга онтаһынан эме Илдаркан грандаргар кыттан кыйлах боламын 6 тыгынча онтаһынан ите 400 тыгынча эме грандар алыттабыдым хеп онтаһынан боллагана нюргуни жортуна түмсү халаачтын үлели хиджамын мөлүөн эме бу гражданская көкөләһен департаментыгар билдерлебит гранга кыян хетте кийикинигетин тахаттарбыт онну хама хүрүнө ехунтар нюргуна ден альманах тахсаргар күскөмө болбудум хем итинник уонна ота кенети культура кустуга кагыт быгытна таккаргар эмети грант көмөтүнөн принтерламмыт бу билигин чөпаты күлели хамны олоробут сеп итинник онотон бу сахы көдөрөйнер компания сунтарда филиаллары үлелемит билагыт номно үс реалити шоуну олуктан тахардыбыт ол курдук абмастан 2010 сыллаакка сетте күнден бара олунна хетте холумак кыргыттар хетте холумак уолаттар хетте улустан хетте нехлегинен хыджаннар отон манна күннерин атарбыттара ол түмүгөр оттон бир ыллахпыт жекерген бололор номно 2 олоктор онун кен туттабын оннан отон 2 реалити шоу фирма 2 жолтаа күндега болбута маннотон берге хүрдактик хөбүлен YouTube каналга ол селбак кастатыгынчандан кээ көрөнистен эргебит edен билерек болмагарбын оннотон былырын сетте күн абага балагана денеме берибит таксан жон көгүн онно жон интерьен тарта ден белетибин Беди курдуготта бие команда бут калың, оны бәбит эме олаттар бытнан, оператор олаттар бытнан, оны кыргыттар боламыз дөти хөбелехеммет, ити проекттар олыққа келдереммет, элбағы хетистибет, хунтар бут улуғын имиджин тахарды бут тияныбын, онна үтчаттар төчө ба моманнык тәрәһенерге кыттан өтін элбағы билелер, көрілер, оны бисиелер болады. Чайтинник ылгастык онотон улус депутатын быгытынан элгейбер 2 сазыбын үлелибинсе. Ол көрдүк элгейттен талламын Ола бетер бәм төрәбит дойдум элгәй оларын быгытынан элгәй береме дойдубор тугар үлейхтәхпен камныхтахпын бәм солбын испе калларыхтахпын ден сылла хоруктах кирсибитим онотон быбарга кыян бу билеген үлей хамны жыбын онотон тустагы тохпар общественный үлелер болдун үп катчы көрүлүүтө болдун күз көмө болуута үгетити болдун бардыгына көмө боламмын үлелей хамны олорумун ким үлелех ол жоллох Хас бидди киётон үлелех жек эргенне оны хөбүлүр жарыктаах болуктаах. Онун утун быкыры кепсәмиттен
сүбе соргу ылаңыт үлягатын тапта, кеулетін тапта. Мне очень повезло, что моим классным руководителем и наставником является Любовь Егоровна Евсеева. Она еще в школе, будучи моим классным руководителем, заложила во мне профессию учителя и заворожила английским языком. По своей натуре я творческий человек. Мне нравится что-то придумывать, творить своими руками, организовывать праздники. На мой взгляд, профессия учителя, особенно классного руководителя, мне очень подходит. Эта профессия творческая, самая востребованная и самая ответственная. Мой путь в педагогической деятельности начался с 2002 года, когда окончила Вилюйский педагогический колледж, затем Якутский государственный университет. В итоге 17 лет я работаю учителем английского языка, из них 6 лет работаю классным руководителем. Недаром говорят, что классный руководитель – это вторая мама. Я сейчас мама 10 учеников. Я для них друг, помощник, наставник. Я сейчас понимаю, что быть классным руководителем намного сложнее, чем быть просто учителем. Это немного другая профессия, чем учитель. Каждый ребенок – это отдельная загадочная планета, понять которую и разгадать ее тайны дано одному только классному руководителю. Мало знать самого ребенка, необходимо знать, в какой среде он воспитывается, кто его родители, друзья, чем он увлечен. А для этого важно создание условий для раскрытия индивидуальности каждого ученика. Как важно ученику быть активным в учебе. Без этого качества ему скучно учиться. Активность развивает способности и характер. Активность, самостоятельность, творчество – это слагаемые успешности ученика и его готовность к социальной адаптации. А значит, это залог успешности педагогической деятельности учителя. Вот почему все мои дети – члены ученического самоуправления. Они мои помощники, моя опора. Я стараюсь каждого ученика воспринимать таким, какой он есть, со всеми его недостатками. Ведь на земле нет идеальных людей. Я счастливейший на земле человек. Меня всегда окружают самые искренние, удивительно любознательные, активные и жизнерадостные люди, мои ученики. Общение с ними дает мне бодрость духа и ощущение вечной молодости. За это я люблю свою профессию и с радостью могу сказать, как здорово, что я учитель.